lé geutanyoe. Nyoe kheueh peunteng meunyoe meunan teumpat peundidikan. Di antara laén, meunyoe hana peundidikan agama, hana meutoh mimbar, hana meutoh podium. Tapi deungon na peundidikan agama, ka tadeungoe, mudah-mudahan berbahagia geutanyoe bersama. Jadi, ngon dahu bahu membahu, deungon geutanyoe meunyoe meunan peundidikan Islam musti tatingkat. Lagée jih gob, uroe jih seluruh Indonesia jimupakat untuk tapeukristen Indonesia 5 thon atau keucuali Aceh 25 thon. Nyoe seubalek jih nyoe. Di geutanyoe ureuëng Aceh peue tateurimong ata nyoe Tuhan. Sumber jitamong agama u Asia Tenggara di Aceh. Dua boh bumoe nyang seunang ureuëng meuagama di bumoe nyan. Nyang peurtama, Islam jitamong u Madinah bisa berkembang seluruh dunia. Lheueh nyan, agama jitamong u Aceh bisa berkembang seluruh Asia Tenggara, bahkan u Timur Jauh trok u Tiongkok. Ya, jinoe meunan cit tahapuskan bak nyang daerah-daerah Kristen hapus. Beujiwoe tasunan Islam. Sabab geutanyoe beutabeusatu ulama dan umara untuk tategakkan agama-agama lagée kheun agama. Meunan cit maju agama jameun teudong mazhab-mazhab deungon dasar beusatu ulama dan umara. Maju mazhab Hanafi lé umara, lé pimpinan, lé raja, geucok mazhab Hanafi sebagai pondasi hukum, pondasi agamanya, hukum negara dan agama saboh beupeuraturan agama. Meunan cit daerah Imam Malik deungon mazhab Malik. Daerah-daerah laén meunan cit maju mazhab Syafi'i, maju mazhab Hambal, mandum deungon beusatu geudukong peuraturan nyan lé raja atau lé umara. Ya, pajan beusatu umara dan ulama masa nyan teuga agama. Jadi, lé geutanyoe ibarat nyang na bak Kristen beureugon, cuba tabalek. Seluruh agama Indonesia jingin dipeukristen. Nyang inoe cuba seluruh Indonesia lé geutanyoe para ureuëng Aceh. Sama-sama tatreun, bék di Aceh mantong, beu seluruh Indonesia beujiwoe seumangat Islam. Bahkan wajar padub uroe teuk negara nyoe kon Aceh, seluruh Indonesia. Mungkin padub-padub uroe teuk negara geutanyoe negara Islam. Hana treb-treb Teungku, insya Allah. Amin, amin, amin. Dengan bersatu umat Islam, tatinggalkan yang lain, tetap geutanyoe taikut peraturan Islam. Insya Allah, karena Islam nyoe, al-Islamu ya'lu wa ya'lu ala alaih. Islam nyoe tinggi, hana tinggi di ateueh nyang laén. Neupeugah lé Allah, di antara laén neupeutreun dalam Al-Quran surat Al-Ankabut. Kiban surat Al-Ankabut, Ankabut umpung rambideuen. Kiban umpung rambideuen, neupeugah lé Allah lam surat Al-Ankabut, soe nyang peugét peuraturan, soe meuagama, kon peuraturan nyang geupeutreun lé Allah lagée umpung rambideuen. Umpung rambideuen jipeugét umpung bak rumoh gob. Sibok trok rumoh, rumoh umpung rambideuen. Nyang kon peuraturan Allah, kon peuraturan agama Allah, geumeuhuköm atawa geupeujak buet, nyan lagée tapeugah rumoh dia lagée rumoh umpung rambideuen, sibrok-brok rumoh, rumoh umpung rambideuen. Na peureulée bék jiseunuet lé ureuëng laén, peubuet lagée geuyue lé Allah deungon peuraturan Allah. Nyan, deungon udeb na taseumayang, na tapuasa, na taboh zakeuet, ha? Na tapeubuet sunat, tatulông aneuk yatim dan sebagainya, meujroh-jroh ngon keuluwarga. Nyan geukheun segala peuraturan nyoe deungon peuraturan agama Allah. Nyan, bahagia udeb dunia tameuagama ngon agama Allah. Keumeunangan geutanyoe udeb di nanggroe akhirat deungon tamong syeuruga. Tapi bila geutanyoe hana seunang tameuan udeb deungon kon agama Allah, geuyue seumayang hana seumayang, geuyue puasa hana puasa, geuyue boh zakeuet hana boh zakeuet, geuyue meucroh ngon keuluwarga hana tem, geuyue tulông aneuk yatim, peugöt masjid dan sebagainya hana tem, nyan preh akan geutindak lé Allah. Kiban geutindak lé Allah? Singoh peue nyang ka di mahsyar. Watée trok mahsyar, peue nyang ka geujok lam donya geutarek balek lé Allah. Bila tanyoe hana siap bak uroe nyoe, takeureujakan lagée geuatô lé Allah. Geulinyueng han jeuet lé teumeungoe, babah han jeuet lé beubicara, gaki han jeuet lé jak, nyan bila geutanyoe hana siap tateurimong atô lagée geuatô lé Allah. Sehingga bak uroe mahsyar takheun, "Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Ya Allah, keupeue neubi lôn, ya Allah, jeuet keu ureuëng buta, seudangkan lôn lam donya jeuet keu ureuëng teubleuet? Neujaweueb lé Allah, "Lagée kah ka tuwoe keu lôn bak masa lam donya, han ka tem peubuet lagée lôn atô, han ka tem seumayang, han ka tem na lagée meuatô nyang geuatô lé Allah. Ha, di lôn lagée kah ka tuwoe keu lôn, lôn tuwoe keu kah uroe nyoe." Nomor sa di antara laén, nyang paleng phét, nyang paleng meunyeusal, geutanyoe geucabot sultaniyah nyang ka geujok lé Allah bak uroe nyoe. Uroe nyoe geupeugah nyang meujadi sultan. Tapi bila geutanyoe hana siap lagée geujanji lé Allah, hana siap tateurimong ajaran dari Allah, sultan nyan akan geutarék. Kiban geutarék? Di antara laén muka geutanyoe hana lé hi muka manusia, badan hana lé hi manusia, geulinyueng han jeuet lé teumeungoe, mata han jeuet lé keumalon. Nyan watée geucabot sultaniyah. Hana lé, ka geucabot sultaniyah bak uroe nyan di mahsyar. Sehingga watée geuba u neuraka, ureuëng-ureuëng nyang hana siap meuneurima peugatô lé Allah bak uroe nyoe, watée geuneuti lam neuraka geutanyong lé malaikat, "Jameun, watée kah ka duek lam donya, na ka deungoe lagée nyoe ceurita soe nyang taát akan geubi syeuruga, soe nyang maksiat akan geutiek lam neuraka?" Qalu bala. Kamoe na meudeungoe. Hingga takheun, "Lau nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir." Seukira lôn deungoe naseuhat agama lam donya, lôn peubuet lagée kheun agama, hana jeuet lôn uroe nyoe ka asoe neuraka. Tatap jaroe ureuëng nyang keuneuk tiek tumpang ulée, meunyeusal sihabéh-habéh meunyeusal, nyan geutanyong lé malaikat, "Jameun, watée ka duek lam donya na soe peugah soe nyang maksiat keu Allah akan geutiek lam neuraka, akan geuseumpong deungon na?" Meunyeusal meungeuluh, "Ya Allah, seukira lôn deungoe naseuhat agama, lôn patéh agama jameun." Hana lagée nyoe meudeurita uroe nyoe. Ya, jadi meunyoe meunan sumber keubahgiaan geutanyoe beragama deungon agama Islam, taat Allah. Inna dina indallahil Islam. Nyang keubiet-keubiet agama di sisi Allah nyan Islam. Nyang kon Islam kon agama. Nyang kon Islam lagée lam bideuen peugöt bak bukon, peugöt bukon bak mogok, bukon seupôt. Ya. Jadi, meunyoe meunan di geutanyoe sama-sama neugara ureuëng Islam, sama-sama tabeuramal, tapeugoe supaya agama nyoe seulamat na keudroe dan ilée kepada ureuëng laén. Meunan cit agama nyoe geupeugah lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Di gata tapeulihara droe dan tapeulihara generasi ahli gata dan keuluwarga gata nibak apui neuraka Allah. Allah Taala geuyue peulihara droe teuh, tajaga agama nyoe tapuwoe keudroe dan tapeuilée agama nyan keupada aneuëk. Tapi bila tanyoe han tadeungoe lagée nyan pasti geupeugah lé Allah. Watée geusidang lé Allah, siuroe-uroe meunjeueng lam syeuruga 1000 thon uroe donya. Meunyoe siuroe-siuroe uroe jeueng lam neuraka 50.000 thon ngon uroe donya, nyan geupeugah lé Allah lam surat Al-Ma'arij. Watée geutanyoe tajak u nyan, watée geuba deungon u neuraka atau watée geuba sidang, tapi seukira jeuet keudurusan aneuk nyang teusayang, ayah nyang teucinta, bah gobnyan mantong tamong lam neuraka geutanyoe, jeuet ya Allah. Meunyoe jeuet, nyan mantong aneuk teutajok, ayah mantong tajok. Tapi han jeuet bak Allah. Tapi bak geutanyoe meunyoe gaséh sayang kon meulalu agama, nyan keuh nyang ban singoh. Watée that jinoe geutanyoe abéh sayang ngon aneuk, abéh sayang ngon ayah, tapi meunyoe kon meulalu agama, gadôh sayang nyan singoh. Karena neupeugah lé Allah, yo, "Yafirrul mar'u min akhihi wa abihi wa ummihi wa abihi." Bak saboh uroe akan plueng-plueng ayah dari geutanyoe dari mak dan ayah, dari keuluwarga syara. Di geutanyoe taplueng aneuk ikeujam geutanyoe. Watée beusidang di hadapan Allah kiban ngon aneuk, nyoe keuh nyang paleng brat sidang di hadapan Allah, di antara laén geutanyoe ngon aneuk, ngon mak. Ya Allah, ya. Si agam nyan, nyan pengkhianat, ya Allah. Lam sunnah Nabi droeneuh yue meuagama ngon agama Allah dan peurunoe aneuk bak umu 7 thon yue seumayang dan sebagainya, peuraturan agama, nyan si agam nyan tan, ya Allah. Nyan geusok-sok lam neuraka, nyan pengkhianat, ya Allah, nyan aneuk nyang teusayang. Ingat geutanyoe, meunyoe watée lahé aneuk teuh han tateumeung bi agama, nyan nyoe di hadapan mahsyar singoh. Di mahsyar, watée jinoe lam donya han tateumeung bi agama keu aneuk teuh, nyan musoh nyang paleng utama nyan keu aneuk singoh. Nyang tunyok lam mata teuh nyan keu aneuk singoh. Hana ureueng laén. Ya Allah, nyan pengkhianat, ya Allah. Jikhianat lôn hana jibri agama keu lôn, dan lôn kon teuhah lôn tuku agama nyan, ya Allah. Na kubi, na kupeugah di ateueh Teungku, hana jideungoe. Na kapeugah dua thon, hana dua. Meunyoe bak sikula beungoh, ijak bak. Meunyoe bak nyang seumayang, agama tan, ya Allah. Nyan pengkhianat. Na, ya Allah, neubuka TV. CD nyang jinoe, nyang mat kamera lé dua droe malaikat uroe dua malam, neubuka ya Allah. Neubuka ya Allah. Nyan, na yue, na yue ya Allah. Lagée lam donya, ya, meunyoe bak sikula lôn jangkot, nyan saleuem, nyan jak beuet na yue, seumayang na yue. Jeuet geutanyoe maka lheueh tameuaneuk, ka lahé aneuk teuh, hana teumeung di agama, ka céh aneuk singoh teupangkah keu singoh. Yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Teukeudi rhot lam neuraka bandua. Di ayah taplueng, di aneuk jilek. Ureueng tamong neuraka geupeugah bukée dari teumaga, dari nyan tinju, geupeugah babah leubeh bak babah singa lancong igoe. Di aneuk di tanyoe taplueng. Aneuk jikejar di tanyoe. Watée meurumpok kiban lagée singa jireupah kaméng. Nyan ban aneuk hana tateumeung di agama. Meunyoe meunan uroe nyoe di tanyoe keudroe teuh talaksanakan agama. Dan aneuk meunan cit tapi agama. Meunyoe nyoe keuh faedah tapeugét dayah, tapeugét teumpat beuet. Nyang hase tapeugét, tapeubeuet keudroe, tayue peubeuet bak teungku. Ya, jadi batin lôn tuan geutanyoe pih, uroe pih ka rab leuhô, uroe pih ka meusingoh-singoh nyang golom sigoe. Jadi tapusing. Jadi insya Allah nyoe keuh faedah di tanyoe rata daerah. Rata desa nyang gohlom na dayah, peugöt dayah lagèe neupeugah lé Abi nyan nyoe. Geutanyoe layak saboh desa, saboh dayah. Kon meusaboh, layak dua-dua, layak lhèe-lhèe. Karena ileumèe agama nyoe kon jinoe han banjir. Masa Rasulullah han banjir peulom jinoe. Beda deungon ileumèe nyang laén. أعوذ بالله من الشيطان.